Mota lima iha kapitál Dili mak identifikadu nakonu ho lixu, ne'ebé bele hamosu inundasaun bainhira tempu udan. Ba jornalista sira, Sekretáriu Estadu Eletrisidade, Água no Saneamentu, Santos Noronha, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira, hafoin remata enkontru ho liña ministeriál sira, iha salaun enkontru EDTL Caicoli, tersa-feira ne'e. Mota lima ne'ebé ita identifika ne'e, Comoro, Lahane ba Uluhun, ida Santana, mota Mau, Bengkusi, mota totál lima. Ho ninia drenajen, ho valeta sira-ne'e barak la. Tuir observasaun ami-nian, kuaze nakonu ho sedimentu ho lixu sira. Tanba ne'e presiza ita-nia intervensaun lalais, ne'ebé normaliza. Mota hira. Tuir governante ne'e katak, baibain mosu inundasaun iha kapitál Dili, tanba iha sedimentasaun oioin mak entupidu iha drenajen laran, no valeta kuak, hanesan lixu, tahu no rai-henek, tan ne'e presiza normaliza sedimentu hirak-ne'e. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.